Guys, selamat pagi. Lagi hujan gini, aku mau bersihin namanya mesin cuci. Aku pakai merek Samsung. Terus ini tipenya Diamond Drum ya. Oke, hari ini kita akan membersihkan. Yang satu adalah sikat, bisa belinya di Daiso, modelnya seperti ini. Terus ada bantuan cotton bud dan juga ada ini aku pakai sling ya, guys. Nah, untuk bagian-bagian selas ini kan kotor, terus dan juga bagian dalamnya juga kotor. Bagian dalam sini kotor, jadi mesti dicuci. Dan bagian atas juga kotor, ya kan? Kotor. Dan bagian selas ini juga kotor. Jadi kita bersihinnya itu pelan-pelan pakai sikat yang bentuknya seperti ini. Ini kalau kalian pengen beli bisa di Daiso ya, guys. Yuk kita mulai ya. Ini mohon maaf aku nggak ada tripod, jadinya aku videoin yang setengah-setengahnya aja ya. Nah, oke guys, ini sebenarnya untuk sink, bisa juga untuk apa aja. Jadinya untuk membersihkan bagian dalamnya. Dan ini di sini ada kayak ujung lancip gitu, fungsinya bisa untuk sela-sela seperti ini. Terus dan yang ini untuk sela sini, sela sampingnya. Ini penting banget punya. Dan terus ini untuk menyikat bagian-bagian yang agak susah. Ini penting banget kalian punya, dan bagian ujungnya udah pernah aku pakai, jadinya seperti ini guys. Tuh, sama kayak tadi. Guys, selanjutnya bagian-bagian sini kita sikat. Nah, kita sikat sampai dia keluar kotorannya. Ini agak susah terjangkau, bisa dibantu nanti dengan cotton bud ya. Nah, untuk sela-sela sini tuh, itu tinggal dilap dengan kain basah dulu. Oke, kelihatan. Nah guys, untuk bagian sini bisa pakai cotton bud, bisa dilihat tuh kotorannya. Kalau pengen ikutan bebenah ya, tuh kalau mau dicuci kotor. Nah guys, ini bagian lipatan kecil ini kita bisa sikat pakai ini, tinggal digesek-gesek ini tuh, ke bawah semua kotorannya ya kan, tinggal digesek ya tuh, lalu tinggal dilap, lalu lakukan lagi sampai benar-benar bersih.
selanjutnya di bagian bawahnya kan masih kotor, tinggal digesek-gesek gini pakai sikat. Bisa dilihat ya kotorannya, bisa ke bawah tuh. Oke, ke bawah. Tinggal digosok lagi sampai benar-benar kotorannya keangkat, baru dielap ya. Sikatnya dibasahin dulu juga nggak apa-apa, atau kering nggak apa-apa. Nah oke, udah keangkat ya kotorannya, tinggal kita lap. Tada, tinggal bersih deh. Aduh, oke, tinggal dibersihin lagi. Oke, agak bersih kan, tadi hitam, tinggal digosok-gosok lagi sampai bersih. Kotorannya berarti masih ada karena kotor, lalu tinggal dilap. Cincong, ini tinggal masih ada dikit. Nah, oke, sudah bersih. Bagian dalam sudah bersih, bagian selas ini udah bersih, bagian atas sudah bersih ya. Lalu tinggal yang samping sini sama di dalam sini ya guys. Nanti yang terakhir ini kita clean tap, kita bersihkan juga. Nah guys, untuk bagian samping sini kan kotor, ini sengaja aku bikin kotor supaya gampang dibersih, ada contoh untuk cara membersihkannya. Ini hati-hati jangan terlalu banyak air karena di sini adalah mesinnya. Jadi cukup kita gosok-gosok gini aja. Nanti bisa dibantu dengan cotton bud ya. Tuh, digosok ini kayaknya penting banget kalian punya sikat yang bisa menggapai menggapai sela-sela yang tidak bisa disentuh. Udah, tinggal gosok-gosok gini aja sampai dia nggak ada kotoran lagi, baru kita hapus dengan kain kotor dulu, setelah itu baru pakai kain bersih. Oke, ini semua udah keangkat ya, tinggal dilap. Oke, bersihkan. Nah, untuk caranya dimasukin seperti ini kainnya, tinggal ditarik. Nah, ini masih ada. Nah, ini udah bersih. Nah, ini nanti pakai kain yang agak tipis, tinggal dimasukin gini ke dalamnya. Aduh, karena tangan aku satu megang HP agak susah. Oke guys, kita lanjut nanti. Nah guys, untuk lebih jelas lagi, jadi kita tinggal pakai ini, dimasukkan ke dalam. Nah, kotorannya banyak ya guys. Nah, terus gitu sampai kotorannya keluar. Itu kita bersihkan lagi pakai sikat. Nah guys, ini udah bersih ya, ini udah nggak bisa lagi dimasukin tangannya. Oke, udah bersih. Nah, tinggal di sela-sela sini yang belum kena ya, tuh kotor, jadinya pakai lagi si sikatnya, terus sikat pelan-pelan, sikat terus untuk sela-selanya dibersihkan. Oke, lalu dilap dengan kain kering. Oke, bersih deh, bersih. Lalu bagian bawah sini
gosok terus, disikat ya, terus sikat salah-salahnya, disikat tuh, keluar kotorannya. Oke guys, selanjutnya kita akan cleaning tab. Sebelumnya kita masukkan deterjen ke dalam sini dikit aja, lalu kita akan nyalakan powernya ya, kita pilih levelnya, terus kita klik cleaning tab ya. Oke, kita tutup, kita start. Nah, oke guys, ini sedang dicuci ya, tabungnya sekitar 33 menitan. Nah, nanti ini bersih karena tadi sudah kotor di bawahnya. Ini penting banget dicuci tabungnya karena kotor. Setiap sebulan sekali juga boleh ya. Untuk perawatan mesin cuci kita harus rawat supaya awet ya guys ya. Perawatannya gini aja, dibersihkan supaya nggak kotor, terus dibersihkan tabungnya supaya nggak karat atau ada bekerak gitu. Oke guys, ya udah selesai dan sudah bersih, tinggal kita lap-lap aja bagian tabung bawahnya. Tapi udah bersih guys. Ini jangan lupa dibuka dan dicuci ya guys. Oke, sudah selesai, semoga bermanfaat. Semua udah bersih.